Kadazan 101, mongiho boos Kadazan. Kopivosian kumaa soviavi tobpinai ngaavi om doid babazan do Kadazan 102 diti. Doid koupisan ku nga kivaa di tia nokito ku tombuhui di kosuab. Om maan ku daa poihango, pokitanan ku diozu moi do mintutun di tokou do onu iti. Di kosuab, kaavi ku nopo do nongimuau doiti nga kokito ku no itia doid datadan, doid datadan. Iso i komozon do kotutun zou bo diti nga nung poihoon ku diozu onu iti, tantu nopo do au ko di vagu do tagal do mongiho toi ko minsingiho kino. Nga kokito ko diti, iti nopo nga tombuhui di kosuab kangku doid datadan do koupisan ku diti. Kokito ko diho. Nah, itia bo komozon ku. Tobpinai ku ngaavi, mai ku po oso sia. Mai poimiso. Ipia ka do lami do paai. Anau sia ha. Om di kosodop dati sia diti. Di kosodop dati sia diti. Om poimiso di vagu nga au zou i mangasou nga popokito zou nopo diozu. Nah. Iti nopo nga asasau mai do tokou okito doid danau, toi ko doid posoihi, toi ko doid paai, kivaa nogi di kivotik do otomou, nga kivaa nogi di kivotik do obuog. Tobpinai ku ngaavi, obuog. Itia nopo nga obuog sia diti. Bizo ku diozu di baino. Onu ka do tokou do momungaan diti doid boos do Kadazan. Onu ka di kivaa dati do ngaan misuvai hivang, misuvai o kakadazan, suvai o ngaan. Nga onu ka diozu do momungaan diti doid ponong hivang diozu. Iti no iti uot ku. Iti uot ku kumaa diozu. Kotohuadan. Kadazan 101, mongiho boos Kadazan.